Shalom. Masuk mahita di parminggu atta di minggu sadiron ima minggu judika. Tapasada marohata jalan martang yang mahita di bagasan rohata. Tapukama acara per minggu atta marhite buku ende nomor 10 pitu. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tod di porbadia, natu mopa langit dohot tanoon. Amin. Luluhon maau ali debata, jala badakku dopak bangso naso daulat roha, sai palua maau sian bawa si ulaon si pauto-oto dohot hajek kelon. Ai hodo debata haroroan ni hagogoku, tongos mahati oranmu dohot hati gorammu, akan nama nugu au, pataru au tu dolok ni habadiamu, dohot tiu inganammu. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata aman nami nadi banua gijang. Asi maruham dihami halak nagaleon. Di idaho nagogo do musunami. Sai talu do hami dibain ala ni hagaleon nami. Dibaini hupangi do hami tuho. Sai pargogui jala pamonang mahami maraluhon musui. Marhite panaonon ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus. Amin.
Nihonamu mapatik ni debata di mingguon imana nienet sian konfesi HKBP tahun 1916 bidu paunopon taringot tuha luaon taha porsiai jala taha tidak kodo debata do patu paha luaon ima haluaon sian dosa sian gonggoman ni sibolis dohot hamatean nang sian ragam ni huaso namaralo tuhatani debata sian nasi dohot holong ni rohani debata do dipatupa haluaon ni marhite pakokopan ni anak nana sasadai Tuhan Yesus Kristus namate diau pinar silang na tua tuban watoru dung ditanom jalan namulak mangulu diari patuluhon dalan manjalo haluauni ima marhite hapor seaon na di tubuho dito di porbadia jala hapor seaoni do dirajumi debata gabe hapitoran ni jolma ia haluauni hamuliauni debata dot hatoaun ni jolma dui nunga malua na porsiai atik pegodang dope parukilon si bolusna di portibion sai di palua asini rohani debata dona porsiai sian ragam ni mara di ngolu si ganupari di ngolu pardagingon nang di parton dion pe manang marsasa halak manang marsasa punguan hatari daun ni haluan ido ngolu ni hau porsiau di portibion imang ngolu na parhabadiaon namar pabuean dia kapar bue ni todi marhite poda taodol hodo naso adong haluao na asing sian haluao na pinatupa ni Yesus Kristus jala Yesus Kristus sabing do na punah halak na pinaluanai naso tarapas sibolis manang akka huaso na asing be na porsiai sian gonggoman ni Kristus alani tatulak do poda na mandok boi jolmai paluaon dirina sian gonggoman ni dosa sibolis dot hamatean marhite sian nama na dikon hariburon na di portibion laus tatolak do poda namandok usaha ni jolmai sadiri do nama nontuhon haluon na atong rap manggido gogo mahita sia tuata lau mangulahon na hobar tu patik nai ale Tuhan debata sai pargogo imahami mangulahon na umbar tu patik amin. KBG mah kur virtual ni remaja. Aku ingin selalu berada di hadirat-Mu. Aku ingin selalu berlindung dalam nama-Mu. Dibawa ke sayap-Mu, Kau bawaku terbang tinggi, melintasi langit biru, bagaikan Raja Wali.
kepak sayapmu, kau bawaku terbang tinggi, melintasi langit biru, bagaikan raja wali. Bagai raja wali, melintasi gunung tinggi, bagai raja wali, melintasi badai hidup. Di bawah kepak sayapmu, kau bawaku terbang tinggi, melintasi langit biru, bagaikan raja wali. Bagai raja wali, melintasi gunung tinggi, bagai raja wali, melintasi badai hidup. Di bawah kepak sayapmu, kau bawaku terbang tinggi, melintasi langit biru, bagaikan raja wali. Melintasi langit biru, bagaikan raja wali. Melintasi langit biru, bagaikan raja wali. Tau do tima dohot maredesian bukuende nomor 354. Tatopo tima dosata. Alea manami jala debatan nami, na di Banua Gijang. Para si rohana sumurung midahami. Upar hatutu jalahu topoti hami dodosa dohot pangalesan nami nagodangi di jolom. Tatap hami marhitea sini roham, jalase sama dosa nami saluhutna. Ala ni pakokop ni haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Amin. Tabege mahata baga-baga taringo tuhasasa ni dosa. Adong do dihita situani malim nasongoni, nahudul di siamu ni hababangsa ni hato ngamon di Banua Gijang. Dibae ni tarbahe ni bana do panguluhon ro di ujungna, akan asadok rotu debata marhite-hite ibana. Na mangulu do ibana toktong, asa ditangiakon nasida.
hasangapun ma di debatana di Gijang. Amin. Hatani debata nagabe turpuk di hari mingguon imanan yenet sian Jeremia biduta tolu puluh sada ayat tolu puluh sada sahatu di tolu puluh opat. Jeremia bidu tolu puluh sada ayat tolu puluh sada sahatu tolu puluh opat. Tajahama margati sorin. Idama narodo aka ari sogot ninna Jahoba. Pukau puma pada naib baru tu pinopar si Israel, doho tu pinopar si Juda. Dada songon padan na hubaini na julu tu apu nasida. Ujuna utakul tangan nasidai, lau manogihon nasida luar siantano Misir. Hape diose nasida do padan na hubaini. Atikpe auhara jana sidanian nina Jahoba. Ayo do padan si bainok kutu pinopar si Israel. Dungsal puak karion ninna Jahoba. Lehonokku mapati kutu bagasan ate-ate nasida. Jala suratonokku madui tu bagasan roha nasida. Asa au gabe debata nasida. Jala nasida gabe bangsokku. Jadi dabe podani sahalak donganna. Manang dohonanna tu hangina isongonon. Tanda hamu ma Jahoba, aitung saluhut nasida tumanda au sogot, tole na metmet, tole na magodang sia nasida, ninna Jahoba. Ai marpangu mati do sogot rohku mida hajawata nasidai, jalan dangbe ingotokku nasada nasidai. Songoni masahatna, martua donatu mangihon natani debata, jalan nau pepsa. Amin. Tidak ko maha porsiao tai, songonahina tidak ko nidong atas saha porsiao di sandok portibion, rap mahita mandok, au porsea diri bata Jahoba, idu ama pargugu nasa dosan, natu mo palangit dotano, au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasa sadai, imana tubuhon ni Sia Maria. Naga begabean sen ton di porbadira adorang sebuah hido tuata natu mau libernit di pengumuman silatus nama tetap aja dana di hari persawalan natuat banu tulung di tangan namulak mengulu di hari paturuh
laut dulu suku, laut dulu siapun di batah jauh, amanai perguguna satu dosa, isi mai bana pai malak suku tetanon, mangumialak na manguludot na matu, au persea tubuh berbadia, jaladong sadauria na badia, Uria atau penialak Kristen akan abadia, dot dia sadane dosa, dot dia taina mandok, mulak mangulus sebut daging nalok mati, dot dia ngulang nasora sudah, amin. Tabege matik ting. Tabigima tikting di huriata di bagasan mingguan. Na parjolo goar ni minggu ta sadarion ima minggu judika dohot topik Kristus si horhon haluaon. Na paduahon sermon distrik Walu DKI Jakarta. Di hari Senin 22 Maret 2021 pukul 10 WIB maringanan di Sopom Marpikir naing dipatu pado sermon pelayan penuh waktu distrik Walu DKI Jakarta. Napatuluhon patanakon hatani debata. Di hari Selasa 27 Maret 2021 pukul 10 WIB naing patu paudo PHD Inahanna nisosohon ma tusude Inahanna Asyaria ma madohoti PHD. Di hari Rabu 24 Maret 2021 pukul 10 WIB naing patu paudo PHD Lansia nisosohon ma tusude Lansia Asyaria ma madohoti PHD. Di hari Sabtu 27 Maret 2021 pukul 10 WIB naing patu paudo PHD Ina Debora nisosohon ma tusude Ina Debora Asyaria madohoti PHDI. Di hari Sabtu 27 Maret 2021 pukul 10 sia WIB naing patu paudo PHD Ama nisosohon ma tusude Ama Asyaria madohoti PHDI. Penelahan Alkitab dilakukan secara Zoom dengan meeting ID 8830 141 3857. Napaupaton partangyangan pasion. Di hari Jumat 26 Maret 2021 masuk pukul 10 sia 30 WIB naing patu pautado partangyangan pasion patuluhon panaonon ni Tuhan Yesus. Di hari Sabtu 27 Maret 2021 masuk pukul 10.05 WIB bahasa Indonesia naing patu pautado partangyangan pasion paupaton panaonon ni Tuhan Yesus. Pertangyangan diadakan secara live streaming melalui YouTube HKBP Mampang Perapatan. Pinangido tusude ruas ni huriata asa tapai hutihut ma diganuk bagas tabe pertangyangan pasione. Nyapalimahon pesta parheheon anak sekolah minggu. Khobar tu program sekolah minggu HKBP Mampang Perapatan naing patu paon parheheon anak sekolah minggu. Obar tu program sekolah minggu HKBP Mampang Perapatan naing patu paon parheheon anak sekolah minggu tahun 2021 dohot tema bersoraklah akan kasih setia Tuhan akan amardomu tu kegiatan prapesta parheheon sekolah minggu ima sadarion minggu 21 Maret 2021
dung sidung ibadah sekolah minggu dipatu pado cerdas cermat Alkitab pukul sia wib tu kelas 5 saat tu kelas 7 marhite jum. Lomba mewarnai pukul sia 30 wib tu kelas kecil maringanan di Bagas Nabe. Napaduahon di hari Minggu 20 Maret 2021 pukul sia 30 wib bahasa Batak ima puncak parheon sekolah minggu di patupa marhite live streaming YouTube. Napaonopon ibadah tribulan remaja distrik di hari Sabtu 27 Maret 2021 pukul 10 sada lewat 10.05 satu pukul 10.40 wib naing patupaudo ibadah tribulan persekutuan remaja distrik dohot pemberangkatan ujian nasional ibadah di Patupa marhite virtual Zoom meeting ID 875 4286 0392 dohot kode 7873837 ni sosohon ma tusuri remaja asaria maddohotisa. Napapituhon parningotan Jumat Agung buha-buha ijuk dohot Paskah. Di hari Jumat 2 April 2021 ima Jumat Agung parningotan hari hamamate ni Tuhan Yesus. Tapatu padu parmingguon pukul 7 wib bahasa Indonesia nani dohotan sektor sada sektor 4 dohot sektor 2 pukul sia 30 wib bahasa Batak nani dohotan sektor 5 dan sektor 3 diuduti dohot marulaon nabadia. Di hari Minggu 4 April 2021 ima buha-buha ijuk tapatu padu parmingguon buha-buha ijuk masuk pukul 5 wib rapdot anak sekolah minggu marhite YouTube HKBP Mampang Perapatan. Di hari Minggu 4 April 2021 ima pesta Paskah parjulu paringotan hari haheon ni Tuhan Yesus dohot pesta parheheon parupuan acara di parmingguon pukul sia 30 wib tapatu padu parmingguon pukul 7 wib bahasa Indonesia dohot pukul sia 30 wib bahasa Batak papungu pilihan 7 dohita bahen tupak tu kategorial parupuan HKBP. Di hari Senin 5 April 2021 ima pesta paduahon parningotan hari haheheon ni Tuhan Yesus tapatu padu parningotan parmingguon pukul 10 pitu wib bahasa Batak secara live streaming papungu pilihan 7 dohita tupak tu diakoni sosial Mangna Bakti Paskah Caritas Emergensi. Napaluahon pawaluhon surat si jahawan Piaraja tarutung 10 pitu Maret 2021 madapoton na pinarsangapan ruas ni HKBP dengan perantaraan Pandita Resort di Inganan Nabi. Asini roha madihamu di bagasan guarni Tuhatta Yesus Kristus Raja ni Huriai. Madok mauliate mahita tu debata yala asidohot holong ni rohana nasai toktong madongani hita sahat rodi tikyon nangpe dang maso dope pandemi Covid 19 alai dang hea macohot ulaon marbarita nauli sian dohot dito ngatongani huria ni Tuhatta anggiat manoktong padonganion ni debata di hita laho patauhon hita mangulahon nasa nahobbar tu protokol kesehatan jala say dilehon magugu tu pamaretata ro di sudite nagabenis laho patupahon
babar nasida sian bawa songon jolma natinoppa ni debata tumiru rupana jala tudus tu pangalahona sada Musa sada ayat 26 127 Huhud pahicatton parjongjong nasida songon pangurupi na pinabangkit ni debata di tonga-tonga ni pardonga saripeon sada Musa 2 ayat 20 Akuk ni marhite konferensi tahirim do anggiat lam margugu jala lam tau paropuan HKBP laho mangalehon nadumenggan dalan pasidukon ragam ni persoalan namasa lumobi mai akka namar pardomuan tu paropuan songon partogi manang leadership ketidakadilan dohot kekerasan gender pangaramotion tunasa natinoppa peningkatan akses perempuan di berbagai bidang suang songoni nang persidohoton ni paropuan laho pahicatton masyarakat na inklusif laos di bagasan konferensi IMA Piliton nagabe pengurus tu konferensi paropuan HKBP periode 2021-2024 do mutusi gomosma pinangidohon mardongan elehelek asa sudema hita tumangyakon pardalanan ni konferensi anggiat bolas mardalat dohot denggan jala mangalehon hiras ni roha dohot gugu nai baru tusadok parupuan ni huriata HKBP laho marparbuehon akka parbuen naumuli jala dumenggan di tonga-tonga ni pardonga saripeon huria bangso dohot sihatoropan denggan ma di paborhat akka huria utusan nasidabe Tonganima pinabotohon tutongatongatta di siala tangiang ro di panupaheomuna jumuluma pinasahat mauliate saitu hatta matoktong madongan hita diganup inganat tabi mardongan tangiang huria Kristen Batak Protestan Eporus Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar ulang tahun kelahiran. Parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun tu ruas ni huriat tanamar ulang tahun di bagasan Saminggon. Di dok hata ni debata di tangan nasiamud do gajang ni umur jala di habirang na do hamoraon dohot hamauliateon poda tulu ayat 10 akka pilihan amulateon dohot na asing na sojinaha di tiktingon taida ma diharota sacara na adong dihitabe songonima tikting di huriata di bagasan Saminggon tuhatta mamasuk-masuk KBG ND pujian marite kur virtual seksi Naposo Bulung. Hanya pada
percaya, walau bumi bergoncang, gunung beranjak, namun kasih setiamu tak pergi dariku. Hatiku percaya, walau bumi bergoncang, gunung-gunung beranjak, namun kasih setiamu tak pergi dariku. Huhut pabungu pelean, ngarede mahita sian bukende nomor 426.
sumurung sian salu naroha. Imana mangramoti ati-ati dohot pikiramu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Hatani debata di Minggu Sadarion, Minggu Judika 21 Maret 2021, di mana tersurat di Ibrani manang Heber 5 ayat 5 sahatro di ayat 10. Situa nimalim natutudo Kristusi. Lausoni do nang Kristus dang ibana mangaiton sahala situa ni malim tudirina debatado nama dok tu ibana anakku doho sadario doho hu tubuhon soni dok nai tina asing malim doho rodi saling lelingna mangihuton orang ni si Melkisedek taga jolma ibana dipelehot doaka pangiduanna dohot hele-helekna mardongan angkut bolon dohot ilu-ilu tunabui paluawan ibana sian hamatia. Jadi ditangihot do ibana gawe malua sian ha tahutoni ayatik pe anaki ibana diguru hodo pangoloyon marhite siena tinopanai jaladung ripas gabe si horhon haluaon saling liling na do ibana disude na mangolo ibana digoar debata do ibana situa ni malim mangihuton horong ni si Melkisedek onima sana di hita akadongan sahapor syaon di bagasan Guarni Tuhatta Yesus Kristus masuk maita tu pasion patuluhon jala Guarni Mingguta Judika luluhon nau ale Jehovah. Na perjolo taringok tu Guarni Minggu Judika mulo didok luluhon berilah keadilan kepadaku ya Allah. Tentu adong suku-suku tu hita adong namasa manang keadaan ketidakadilan di hati hai. Jadi saya dipahobar do Guarni Minggu itu teks turpuk di minggui. Tentu dono tama surat tu Ibrani manang halak Heber naung porsea tu Yesus Kristus mengalami kekerasan, mengalami intimidasi, mengalami ketidakadilan. Alanido didok Guarni Mingguta Judika luluhon au ale Jehovah. Belalah aku, berilah keadilan kepadaku ya Allah dan perjuangkanlah perkaraku. Tentu nga bermasalah hala Ibrani nagabe porsea tu Yesus Kristus hala memang hala Yahudi totong do mangihuton akapatik ni si Musa dohot akahorong ni malim besar manang imam besar Melkisedek misalnya manang Harun manang Abiatar na turun temurun ibana na berkuasa menjadi raja sekaligus malim manang imam. Alai takas taboto dihita kadongan sapor syaon boharo sejarani hamalimonon satu Yesus Kristus dungga besikop hamalimoni ke imamani. Yesus adalah imam agung yang besar. Kalau taber sejarah semenjak Yesus Kristus semenjak tahun 70-an sesudah Kristus imam besar di Israel hilang dan ditiadakan. Alani taruk mas sudah 2000 tahun
hamalimon ni Yahudi tidak ada lagi. Mulo tadope bisop, mulo tadope eporus, paus, uskup, mulo didope menjadi imam besar, imam agung, alai daudo beisa pangatusion ni hamalimon ni Kristus. Nadao adulsian hamalimon ni Melkisedek dot Harun na pinili ni debata, apalagi mana pinili ni jolma. Odo neng donon na di minggu sengsara, minggu penderitaan, minggu panaonan ni Yesus Kristus nang odol tuhita ise do Yesus Kristus. Jauh melebihi seorang pendeta, jauh melebihi seorang sintua, bahkan jauh melebihi dari seorang paus sekalipun, bahkan imam besar sekelas Melkisedek yang diagung-agungkan dan dipuji bangsa Israel, dan Harun yang dapat membuat tanda-tanda mujizat sekalipun. Anggo didok di surah Ibranion manang Hebron, daudu pe Yesus sianaka malim nebelgai alanido mailedo ala Yahudi mabain malim satu sadario tangadong malim di nasida. Alai gereja yang berkembang ke Eropa satu Asiaon adong memakai nama imam-imam besar bahkan agama lain. Kalau tahu tu adong di sana imam besar, HP di halak Yahudi sekelas Melkisedek pe sudah 2000 tahun dihilangkan dung roh Yesus Kristus. Ala Yesus do malim agung yang paling besar anak ni debata. Alai mampu dope ke gereja-gereja yang mengaku bahwa dia adalah imam besar seperti gereja-gereja Ortodoks, bahkan sok kita memakai gelar opui, eporus, manang bisop, manang paus yang diagung-agungkan, padahal Yesus Kristus jauh lebih tinggi. Alani nang dohonon itu pokon Kristus do pokok keselamatan. Dangadong marhite malim na asing, manang jolma tidak bisa menyelamatkan itu nakin agenda tete. Tadi dako do na subui jolma peluah jolma sedusana alai Kristus do itu situ ni agenda tete. Alani dihita kadonga sa porsaon mulu manaon Yesus Kristus semua kopita menderita kita pe jemaat ikom manaw ma mulu manaw pe kasih taonon jemaat Ibrani nagabe porsea tu Yesus Kristus bahkan dikucilkan akahalak Yahudi ikom manah ma ikut sabar ma hiduplah dalam hidup saleh itu neng dohonon na dihita amang do inang mulu tatao pe akasih taono di portibion daksa dia do pe martibakon si taonon ni Yesusi nanaing tetapi hutihut pasion pertama, kedua, ketiga, keempat, satu hari hama mati. Belum seberapa penderitaan imam-imam besar itu dibandingkan penderitaan Yesus Kristus. Odon yang dohonon di surat Ibranion. Dang olo mate malim Melkisedek membela jemaatnya. Dang olo Imam Harun mati tersalib membela umat Israel. Tidak mau seorang paus mati untuk umatnya, tetapi Yesus mau mati. Ini orang-orang. Dialah imam yang paling besar itu. Sotuk sumurut hapor syamuna ninna surah Ibranion tuala Kristen. Mula robe si taononi. Ala ngadi hokop mudari Tuhan Yesus samu. Pola mata ibana tersilang. Unang munggil hapor syamuna. Jangan pernah pindah dari iman kepercayaan dari Yesus Kristus. Allah Yesus Kristus uti borosia suruh-suruhan, bahkan malaikat-malaikat mulutajaha di Ibrani pasal 1. Yesus adalah Tuhan anak Allah, Ibrani 1 ayat 2. Yesus adalah ikut mencipta dunia ini. Yesus adalah cahaya kemuliaan, Ibrani 1 ayat 3. Yesus duduk di tempat maha tinggi di samping di sebelah kanan Allah, Ibrani 1 ayat 5. Yesus lebih tinggi dari malaikat dan lebih tinggi dari Musa, Ibrani 3 ayat 5 sampai 6. Dan darahnya menjadi korban satu kali untuk selamanya. Makanya imam besar itu adalah Yesus Kristus. Jadi diboto halak Yahudi, Yesus itu sudena kesempurnaan ni hamalimoni dang oleh beda sida memakai malim. Dang orang yang di Israel malim.
Oleh justru di hita doaka na baru Persea negara-negara berkembang agama yang baru seperti Kristen manang Muslim memakai imam. Padahal di Yahudi itu sudah malu mengatakan dia imam karena dia orang berdosa. Tetapi imam yang sebenarnya adalah Yesus Kristus yang tidak pernah melakukan dosa. Odo jamita di mingguta sadarion kita harus tahu bahwa Yesus adalah imam besar dan agung molotung manau peho menderita peho di pertibion. Tak saja do pe natinau mission natinau di Yesus. Jauh lagi perjuangan Yesus daripada perjuanganmu. Jauh lagi kesakitan dan penyiksaan yang terjadi kepada Yesus. Bahkan dia tidak berdosa, dia bukan seorang penjahat, tetapi dia tidak membalas kejahatan manusia. Dialah yang pantas dipanggil imam yang agung, imam besar. Odo dihita kadong sa Persiaon, luluhon na wali Jehovah de bata. Jala badahon badakku dapat bangso na saudaulat. Matang yang tak molo tinggal pehita di pertibion. Saya palua mau siap bawa siulaun si foto-foto dot hasikelon. Odo berilah keadilan kepadaku ya Allah dan perjuangkanlah perkaraku terhadap kaum yang tidak saleh. Luputkanlah aku dari orang penipu dan orang curang. Nena, Oma temani mingguta sadari om. Allah ini Yesus dakolan malim manang imam, tetapi dia juga raja dan nabi. Mula si Harun Melkisedek, Kayafas di zaman Yesus, di mana malim di Jerusalem tertinggi. Ale raksa dia dobe perjuangan ni malim Kayafas, bahkan kelas malim Abiatar di zaman si Daud, hidup si Daud. Saya berhentikan kamu, Imam Abiatar, sebab kamu tidak melakukan apa yang kamu lakukan. Mulai sianima di Israel, goyang maha malimoni, karena imam itu adalah manusia biasa yang tidak melakukan apa yang dikatakannya. Alai sudah mulai pada Nairobi berturut-turut tu Yesus tu Mesias nasohad apa salana. Sudah malim, sudah raja, kaisar menguji Yesus. Nang dapat tahu bahkan silatus madok. Dok koma aitar pelua doh alai dok Yesus. Nang adong hoa suami yang ku sedamang. Alai dok si latus nang adong dapat tahu salana. Dia adalah tidak berdosa. Bahkan istrinya berkata, kenapa engkau menghakimi orang yang tidak berdosa? Itu istrinya. Dia adalah orang suci. Dia bukan manusia biasa atau imam biasa sekelas. Mula dia guka Melkisedek, Harun, Kayafas, Abiatar. Itu manusia biasa, tetapi Yesus adalah Tuhan dan bukan manusia biasa. Ada dihita kadongan ibana do hasil tongani kebenaran, ibana do sudah memimpin nguluni jolma, bahkan dia menyerahkan dirinya menjadi hamba dan ikut menderita. Jadi mula raja ni portibion, melimi portibion, dang godang naulu menderita homakop ruasna. Ala yang ku Yesus menderita jala mate homakop akka jolma berdosa. Hido sadido ibana malim yang agung. Alani jabatan-jabatan imam mulut aja di buku imamat na turun temurun ada dari Lewi, ada dari keturunan imam. Setelah Yesus hadir maka tidak ada lagi jabatan itu. Yang semula jabatan seumur hidup keturunan seorang raja-raja hilang setelah kehadiran Yesus. Alani nagaberenungan dihita, jika Yesus imam besar, maka kita harus menerima dengan iman yang besar. Odo kata kunci di. Didok molotohoro Yesus imam besar, berarti kita juga harus punya iman yang besar supaya kita bisa sampai kepada Dia. Molo geleng do imami, geleng pehita buido sahat tu si.
Alai molok imam nebel gado itu tu ikon haporsion nebel gado. Nadi jalo nani hirim syak kita. Molo Yesus do Tuhani berarti dang boy kita merhaporsion nak na tanggung atau neragu-ragu. Itu ning dohonon diturbukon. Naing haporsion tai marsihohot atinang do amang belga tu Yesusi. Alai bana do tu malim nebel gai malim agung. Kalau Yesus adalah imam yang agung, maka kita juga adalah mempunyai iman yang agung. Alani molona agung dohita orang besar, dohita orang Kristen yang diminta menjadi orang-orang besar, yang disiplin besar, yang kepercayaannya besar, pengorbanannya besar, kinerjanya besar, disiplinnya yang besar. Itulah yang dikatakan Ibrani menjadi orang Kristen. Alani do halak Yahudi mundur pelan-pelan. So nadot terbukon kelas Melkisedek, Harun, Kayapas, Abiatar, dot akasi Simon nama dok imam mundur teratur. Ala dituntut surah Ibranion. Jika dia berkata dia seorang imam, maka harus mau berkorban dan mati demi jemaatnya. Untuk dihita kadang saporsion imam yang besar harus diterima dengan iman yang besar. Imam yang besar itu yaitu Yesus Kristus harus diterima dengan kepercayaan yang besar, pengorbanan, kerja keras, disiplin, pabayanan, kerajinan, tangiang, sudena ate, ulesian sekolah minggu, remaja, naposo, ama, ina, lansia, bangkwa kalension ngadi proses aporson nasida liling alai boto nasida do. Anak sida potona Yesus Kristus adalah orang besar, maka harus diperjuangkan. So ni manang hita nang kaperhalado isiro na tada potoni tang jolma biasa, tetuhi tadang boy biasa-biasa. Jangan kendorkan semangatmu inang, doamu, kerajinanmu membaca firman Tuhan dan pendekatan imanmu kepada Yesus. Sebab Yesus itu bukan imam biasa, jauh lebih di atas malaikat, jauh di atas Melkisedek, jauh di atas Harun, Malim, Kayapas, Abiatar, dan puluhan imam-imam besar di perjanjian lama satu perjanjian baru. Dungi darong nabarahani pe. Mula dong amadok dia adalah pemimpin imam besar agama, harus teruji apakah sesuai imannya dengan perbuatannya. Jadi borak do tanggung jawab. Mula jong salah perhalado mau dok. Imam memimpin ibadah ini adalah perantaraan kepada Yesus Kristus, berarti dia adalah orang yang paling besar. Kadang boy nama buan tu Yesus dengan sembarangan. Mula dong madok dia imam di agama asing, dia harus mampu membawa jemaatnya kepada Tuhan, bukan membawa persoalan-persoalan. Kodona idokna nang sekelas Paus di Roma, teruji dan diuji dengan surat Ibrani ini. Kita beak kadamang dok dainang melota jadi sada Petrus 2 sia nunga gabe malip pita. Amu se tanggung jawab nabel gatina. Dia kola padita mula tarok masih tanda kutip takson malim kaya pasi. Dok Melkisedeki mula tarok kita malim jong di Somarageda. Mula tarok hami malim maka padita di son. Alai di dok di sada Petrus 2 hamu be. Tetapi kamulah bangsa yang terpilih, imamat yang rajani. Bangsa umat kepunyaan Allah sendiri supaya kamu memberitakan perbuatan-perbuatan besar dari Dia yang telah memanggil kamu keluar dari kegelapan kepada terangnya yang ajaib. Kamu dahulu bukan umat Allah, tetapi yang sekarang telah menjadi umatnya. Yang dahulu tidak dikasihani, tetapi sekarang kamu beroleh belas kasihan. Di bahasa Batak, halai margana pinilit dohamu hamalimun naraja, malim dohamu kanak niraja do buru niraja, sangat berharga di hadapan Tuhan. Bangsa nabadia, lagi nongkomanna, asa tung diberitahu kamu dengan ni harohau ni bana, naung majuhamu sian haholo motu hati urun saling lelengna. Akan so bangsa na julu, gabe bangsa ni dibatan waeng. Akan so ni Asia kamu na julu, gabe ni Asia waeng. Amana luar biasa mesti kesaksian ni si Petrus. Mulut tapake gelar imam manang malim
semua menjadi imam asal dapat dipertanggungjawabkan. Lak Yahudi na berani bertanggung jawab, dia enggak mau. Jadi sonari orang malim di Yahudi, enggak berani. Tetapi barang siapa yang berani mengaku dia imam, harus mempertanggungjawabkannya kepada Tuhan segala perbuatannya. Di pada Nairobi mulai dok malim ima perantara dok debata dok mengido hasesani dosa perantara manusia dengan Allah. Alai belum tentu dia mau menderita untuk jemaatnya. Ada perbedaan ni malim najulu pada Nairobi dok Yesus. Yesus mau mati disalibkan demi dosa, kehapusan dosa manusia. Kapan saja dan di mana saja. La saunari. Olo Yesus manda potok kita, olo manesa dosata marhite mudarna nabadiyi. Alani surah Ibranion meyakinkan meneguhkan iman kita. Asa khotha persyata tu Yesus Kristus. Olo Yahudi hurak persea tu Yesus Kristus. Alai marhite suraton diyakinkan ibatugu, ipatakas, ipatajom. Ai tutudo Yesusi anak ide bata. Mula tajang sen Ibrani sada saat terus dirok desi ia Yesusi matukan anak ide bata. Si topan asadong sahaya kemuliaan nahulul di siamun ide bata. Na tumibo si anakka suruh-suruhan. Dau tumibo sa si Musa, si Harun, Melkisedek. Zalamudarna use olan homokop hamu dot au. Alani dihita kadang asa persiaun amma renungan lahop memperbaiki keimamata, koreksi evaluasi sama jamita sadarion do ita tutu malim imam tak bertanggung jawab pemai aledak son hamalimon ni Yesus Kristus olan na melayani do hita kaparhalado na melayani alani perlu kita manopoti akadosatta sebelum manopoti melayani tongoni do kamalim di pertibion ale anggo Yesus tak perlu ibana manopoti dosa isomar dosa ibana totong mataulahon jabatatai di aportibionon ale rak tasarupahon jabatan amalimon Yesus dot amalimon hasul maam oma jamita na ringkas di mingguta sadarion amin matangnya kita Mauliati eli Tuhan disungkuli hodo kami di perjalanan di minggu-minggu pasion peringatan hama mate di patakas terbukodo kami asalam tak odol panadaw nami haporsan nami di Yesus pangunina halak Yahudi na julu halak Ibrani marhite turpukon di patakas do na Yesus do malim na tu toksoni kami evaluasi kami terlop kami kapelayan na kapendeta kan situan ang ruas ni Huria di jabata tohonan nami son halak Kristen ajari ringit kami jolmana galido kami na totong mangulon hasalado dosa alani do kami manopoti dosa nami ganup hari Minggu di Bogacuromon alai marhite turpu jami taon Yesus Kristus do malim agung maha besar asu mangulau dosa alai namanya dosa nya kajalma mauliati madiho bagasan Yesus Kristus amin mari dehita papungu pelayan Son of the Lamb of
hatta ale de bata manami nadi banu kijang odo haroron ni salhud sile hole ona dengan do na sauli basa na molutus basa tami masih nani lon mi tu hami pilihan nami tu ho sejala mege biwab na khusus di colom pasu me jala ramoti asa ho para sekam pilihan on pati bulo nara jawam murito ngatongani huriam do di portibio uhai maruhanami marhi te hite totim assalamu tadahami godang nisi leholeon mi tuhami assalam gergir hai mandak mauliati tuho marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Manami na di benua gijang, saya pinarbadia maguarmu, saya Roma harajonmu, saya sat malomo ni roham di benu tongon son na di benua gijang. Dengan matuhami selarion hangoluan siapari. Saya samadu sanami son panisanami, idosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami tugio tu pangujunan palu mahami siap pangago. Pasu-pasu jali ramoti Tuhan Debatama ho bisodakon Tuhan Debatama bohina tuho jala sima rohana midaho idopakon Tuhan Debatama bohina tuho jala di pasar madamena tutodim amin. Selamat hari Minggu.